Վասն զի մեզի մանուկ մը ծնաւ, մեզի որդի մը տրուեցաւ, եւ իշխանութիւնը անոր ուսին վրայ պիտի ըլլայ։ Անոր անունը պիտի կոչուի Սքանչելի, Խորհրդակից, Հզօր Աստուած, Յաւիտենականութեան Հայր եւ Խաղաղութեան Իշխան։ Ահաւասիկ այս Խաղաղութեան Իշխանին, մեր Տէրոջ Յիսուս Քրիստոսի սուրբ եւ պատուական անունով կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ, Հայաստանեայց Աւետարանական Եկեղեցիի հովիւներ, իրենց ընտանիքներ, իրենց տիկիններ։ Թող Աստուած օրհնէ ձեզ, թող Աստուած այս 2013 նոր տարին Խաղաղութեան Իշխանին, Յիսուս Քրիստոսի բերած խաղաղութիւնը, յոյսը, ուրախութիւնը եւ սէրը թող սրտերը, թող ձեր հոգիները լեցնէ, թող ձեր ընտանիքները, ձեր եկեղեցիները եւ ամբողջ ազգը լեցնէ եւ առաջնորդէ ձեզ իր յաւիտենական ճամբաներուն մէջ։ Այսօր կը տօնենք Յիսուս Քրիստոսի ծնունդը, եւ ես ձեզի հետ կը սգամ եւ կը ցաւիմ, որ քեզի հետ չեմ։ Երանի թէ ձեզի հետ միասին ըլլայինք եւ միասին տօնէինք Յիսուս Քրիստոսի ծնունդը, բայց կ'ուզեմ իմ լաւագոյն բարեմաղթութիւններս, աղօթքով բարեմաղթութիւններս ձեզմէ իւրաքանչիւրին եւ ձեր ընտանիքներուն փոխանցել։ Թող Աստուծոյ սուրբ ներկայութիւնը առաջնորդէ ձեզ եւ օրհնէ ձեզ։ Եւ հիմա պիտի խնդրեմ, որ բոլորս յոտնկայս կենանք օրհնութեան աղօթքին համար։ Եւ հիմա մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքը, թող Հօր Աստուծոյ յաւիտենական սէրը եւ Սուրբ Հոգիին հաղորդակցութիւնը, առաջնորդութիւնը ձեզմէ ամէն մէկուն հետ ըլլայ, այժմ ու միշտ, յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։